at pagkasarap ay sibil ang mapirmaan, ay kaya't tunto kay simbaan, tanumag ng maruti karan. Nung siyag tutay ang gasawa, iyek tutay adut kwartana, tan makadumingo tuti padaya maawis tu ang nakaruba. Et pintuno ang kasara, al baliwag tutoy postura, agkuti-kutin tuyamaga, agkini-kini upay di panagnaw. Agawid ako, agkundukong tito kentambong, agbalong-balito akas daluyon, agkinikining tupay ipatpatong. Balito akas daluyon, agkinikining tupay ipatpatong. Grazie a tutti, buonasera.